aphan. Lake nelitum Lorulangso red light, red area pu nangkipu la. Women KSA, women KSA atum laso nangkejong aphuthak si nelitum pini media abitung aphan choklo. Si alanglitum nelitum kachohang ateng pen alanglitum kevang pen alanglitum aphan suri suri akardom pajir-iklo, pachoroilo, suri suri akardom choroilo. Lasi pini nelitum ining dukpik athe red light area pute kijumni sak alam kalilo. Red light area pute kahingno, ne kahingno thektik area lo. Te lason pulote ilitum sarpi sarpo do, ako aklimang do, non kethurji ave nelitum. Latum kosonsi nahang achiklang puma. Ning dukpik. Alam karjulong pen ta nelitum ning dukpiklo laso area ke. La-an kahingno lo ma nelitum Lorulangso area, red light area an kehok. Lasi la women KSA atum nelitum aphan diya nangchohang nang. Jongsi ahok pulote nanglitum la amonit sungra, amonit nanglemoi, komat ma kechokche abang aphan nanglemoi. Nanglitum la pini kejong tap karjulong pu chole red light area nangkehok. Nelitum ning dukpik dukpik hanyang. Si laso area, police adung, angpen kadokave ladak ke VIP area asonlo. Sitame VIP atum sitame non pini arni ke Lorulangso area pu amat ke non mat ke nelitum abang chitheklongle nang ko-an abusor ni dak kedo. Office sitame laso la-an akejutlo, laso nangkahingno pu abang nelitum thek ta theklongle, ajut ta arjulongle, klem abang ta avela non amat ke. Konane amonit, konane pen kevangsi laso mane rent do-o non amat non along ke. Sitame la rent along kedo konane pen kevang atumsi, la rent kedo atumsi pini nangchiplang pute nanglitum vangra laso amonit aphan nangnep chengoi action enoi, nelitum ta nang support dun thuji lagile. Lasi labangso alam la women KSA atum, nanglitum kachipu women KSA, KSA pulote khei amoi arbung binong lake. Khei aphan akeme kam keklem nangji apotsi lapu din tap din phru, bok tap bok phru abang ke chokche chokche. Lasi nanglitum non amat vangra la sar la atum aphan, Lorulangso area ta sar do tema, gaonbura do, lahai atum aphan diya nangchohang nang. Lasi nelitum Lorulangso area pen nelitum nanglitum aphan sodak pen nangpinrem nang. Lasi pini nelitum media atum aphan chokha ke bihek koi laso alam aphuthak nangchok, ason kaprek ke ave, la-an la red light nangkipudet aphuthak nelitum ko-an ning kipung, ning keso, ning keduk. Ne adon tin ahum tin sitame, riso ejang do, pinso risomar do, korjang do, lahai korjang risomar ke, Lorulangso area korjang risomar pute kosonsi amahang chiklang. Kosonsi ame kecharang krak kedo la. Bang pupo lake Lorulangso asor lote ko, son son. Pu, lasonsi nangmatha pu mene pu, amena, imena, mena chimatha pu, nelitum sarpi atum amat sitame labangso alam abang ke chimatha meme alam. Isi alam la Lorulangso bojar. Bojar kedo atum ke koson bonte kedo ko, dukan kedo. Nelitum laso aphan lok tong dukan kedo ko ma. Lasi bepar beha ta choklem nangkok. Nanglitum la women KSA atum nangtum jongsi women KSA, KSA kachipu pute klem pamenoi, dam pamenoi. Akimi ason an pute nelitum ta nang support unji. Lasi labangso abang la red light area nangkipudet. Karjulong chot pen nanglitum red light area nangkehok abang ke lake kechokche thektik. Nanglitum diya nangchohang vek nangji lake. Chokche thekthepik ang. Lasi pini ke alam kepado-oji alam ke ave, main ke laso women KSA atum diya nangchohang nangkok lang vet. Amat la social media along amat tame nangtum diya nangchipidet. Women KSA. Yang ai ti dam ang ang lebo, apotsi kape alam ke an mang neli do. Neli ke hedi mobile kedo kedo seta arleng sar amat hedi cholak ta thekthe, chompu ta thekthe. Nangmat lo kelo pen ke kedeng la asi kethek chon masi murda nanglerok si. Hedi la Women KSA president na secretary men chok ta ke executive body angkong. Neli lo so isi ke pili alam la. Hedi arjulong lo, karjulong, alangli karjulong chot alam ke dak hedi Lulangso area, red area abang ke nangklar, cuma red area abang ke ilitum arve kejang ilitum theklong hulo. Yellow area do, red area do tang sana kongsi. Red area pu mane, lo kaheno thepik area hisap. Lasi, lason kaheno kechokche, kechokche, thekdun longlok, kosonte, thekdun longlote, vangla, dak Lulangso ta sar do, lar do. Lulangso sar pen nep rap rap mo. Nelitum ke nangtum arong area oso, som nelitum agi longlok si kevang lo. Nang ra, mane, nep asi pete mo, nelitum lo, dang lo. Muson selang nelitum he, bunang ye polo, kita nong ye. Nelitum karjulong, puya si di pula si karjulong pen bar, ate ye pes lagi bisa ka pada ini, anu area ke, area anu ke, anu, anu, Taralangso tang hai tang. Pu Taralangso bethe ta, non he non ke he kang ang tu sare alangtum chinidun ma. Chinidun ason ne tek lo he. Ne tek alangtum ke kan sari atum bisa ma. He rong sar atum kan bisa ma. Lapu he thang de press ne he ke. Non ke mane he honggothon amonit lepot ne hang ling di tap tap di tu tu dai ko ma. Chokche dai ye pusi. Maka ni he kan ni menang ti tap di ko ye pusi. Neli ate dun de la alangtum mang. Neli hedi rong asar along vangsi, ko nelitum chokchedetlo pen dak ke, nangsi sikar nai pusi neli tum. Lasi hedi, ko, Taralangso so tang hap, Matipung so tang hap. Halatum neli ke thai kali, thai nelitum dak, Lulangso ke ana din ta dak nelitum tong dak. Ana rong pho rong throk pusi dak, non ma ke dak, ruk throk tu be, hedi jadi longle pin lang, lasi alangtum kosonsi nangkadi nang Masi bi gunung kong ma. Lasi laso alam masi bi de. Alanglitum aphan. Athema alanglitum ke khei amoi atum. Kopine mane CM, EM atum ke khei chokchedet. Kidim pun nangji atum. Kopine hedi non ilitum ma, madu kachini hulo. Ante, chethan de hedi juno na. Mondol atum kechokche, kechokche. Maha, mane officer atum, kechokche, kechokche, poisa kechokche, hanten. Lahai se alanglitum ke kinep nangji, lapu klembri, lapu klembri. Mondol atum mana, dangla alanglitum punte. Ye nangtum, aphan ahiri atum ma report lo de. Ave hina na hiri apot ta atum dia nangtum, poisa kechok. Lahai si kinep nangji atum le, lahai hiri alang hiri dia nisi. Kopine laka hino alam. Thik ase ta thelo pute ne tami he. Ne thik ale, ne long thik ale mane heri gaonbura along mane. Ne longle pin tang son mane, inde nangde pusi. Neli hin tani. Heri nelitum arong agaonbura kalang inde lapu, gaonbura hoi hisap neli, neli hin tangke. Riso basa hoi neli, neli hin tangke. Alangtum aphan. Mane immediate pini pen abang bong. Gaonbura along pini nangji. Acho neli chokchedet pini nangji pini. Neli hin tang. Nangtheklongle pin pensi. La-an Lulangso, number 3, red light. Kemisak alam kali pensi alam komang ho pensi, komat tru pensi alangtum laso alam kevang ma, kaningje ma, kepangbok ma. Jongsi laso Lulangso kang along. Inut bak kechokche dokok pulote alangtum atru pen vanghoi nanglep mut. Nanglep mut, nangle rong asar, rong asar aphan jonai no riso basa do, rong asar do, rong arat do. Je nanglitum arong. Ba nanglitum amekar. A-osopi ba a-osopo lason lason choklemdet lo. Nelitum non ako media hoi pen pangdakdetlo athema nelitum ahok alam longle. Lasi nelitum laso osopi aphan kangsai. Chok, kechokche aphan ke nelitum kadokave ta cherapdunji. Sitame non alanglitum theklongle pin alam pensi la Women KSA atum laso alam kepangdak ke nelitum ning ungpik, ning jangchepik, ning dukpik. Athema ladak rong asar do. কাৰণে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াত মিডিয়াৰ এটা আমাৰ ৰেড লাইন কথাটো বৰ ডেঞ্জাৰ কথা, ভাল নহয়। আমি ৰুৰাংচুতে জন্মগ্ৰহণ কৰা বাসিন্দা হয়। আজি আমাৰ বয়স 60 বছৰমান হৈ গ'ল। ওচৰতে আমাৰ ইয়াত govt boys college আছে, ওচৰতে মেডিকেল কলেজ আছে। আমাৰ ৰুৰাংচু ক'ব গ'লে এনে আমি VIP লাইনৰ নিচিনাই থাকে কাৰ্বি আংলঙত। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো ৱেষ্টৰ মানুহ আছে, এইফালে বালিপথাৰ, হামৰেণ, যিকোনো জাগাৰ মানুহ কাৰ্বি আংলঙৰ এইখিনিত আছে। আজিলৈকে এনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। সেইকাৰণে বাইদেউসকলে বহুত দুখিত হৈছে, কাৰণ নোহোৱা ঘটনা এটা শুনি পাই গ'ল মিডিয়াত। সেইকাৰণে তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো ভুল স্বীকাৰ কৰিব লাগে। যেতিয়া হয়, যেতিয়া এনেকুৱা কালপ্ৰিট লগ পাইছে বা কালপ্ৰিট দেখিছে, আহি কিনে ৰুৰাংচুত চিনিয়ৰ চিটিজেন আছে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, বয়সস্থ মানুহ আছে, তেখেতসকলক জনোৱাটো ভাল। যদি তেখেতসকলে ধৰি এই কালপ্ৰিটজনক যদি গাঁওবুঢ়াক চমজাই দিয়ে, গাঁওবুঢ়াই একশ্যন নলয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ কথা। কিন্তু তেখেতে এনেকুৱা ঘটনাটো হ'লে আমাৰ গাঁওবুঢ়া আছে, আমাৰ চিনিয়ৰ চিটিজেন মানুহ তেখেতসকল আছে, আজিলৈকে তেনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। আৰু তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো অলপ ভুল হৈছে বুলি ভাবোঁ মই। কাৰণ এইটো বাইদেউসকলৰ মনটো কান্দি কান্দি কৈছে বাইদেউ অলপ আগত মিডিয়াৰ আগত, ভাল লগা নাই মোৰ। সেইকাৰণে মই এইটো কৈয়ে মই সামৰণি মাৰিছোঁ। কাৰণ atum do, ba nelitum sarpimar kangtang atum do, sarpimar atum do pen non kethemi ahorjang asomar atum do. Tangte lahai atum kopilo kematha ko kopilo. Lasi nelitum mek charang kra ave. Lasi pini angbong nanglitum dia nangchohang vek nangji labangso alam abang. Nanglitum media along dia kechohang chot ta kali, rong ke, dak Lurulangso arong vangsi, Lurulangso rong ke arong vangsi, rong asar ahem, rong ariso basa do, rong asar do, pen rong arat do. Latum aphan nanglitum dia nangchohang vek nang. Chohang he pute rong asar, customary law ahin pen. Dak FIR pidet.